Кӑҫал Шурӑ Шупашкар 550 ҫул тултарнине анлӑ та савӑнӑҫлӑ паллӑ турӑмӑр. Ҫак пулӑма халалласа тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Наци телекуравӗ йӗркелесе янӑ 550 сӑнӳкерчӗк проекта куракансене иртнӗ ҫулсенчи хула урамӗсемпе, пурнӑҫӗпе, кӑсӑклӑ ҫынсемпе паллаштарчӗ. Унта хутшӑнакансем хулара ҫеҫ мар, ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем те пулчӗҫ. Вӗсем пӗр-пӗринпе наци вулавӑшӗнче тӗл пулса ҫак проекта пӗтӗмлетрӗҫ. Килти фотоальбомра упранакан иртнӗ ҫулсене аса илтерекен сӑнӳкерчӗксемпе вӗсем куракансене паллаштарма пултарчӗҫ. Шупашкар урамӗсенче е пӗр-пӗр ҫурт умӗнче, ӗҫ вырӑнӗнче тунӑ сӑнӳкерчӗксенче вӗсен ҫамрӑклӑхӗ, ачалӑхӗ, ӑшӑ та ырӑ асаилӳсем упранаҫҫӗ. Асамлӑ, илӗртӳллӗ яшлӑхпа ҫыхӑннӑ самантсем вара кашни ҫыннӑн чӗринче тарӑн йӗр хӑвараҫҫӗ-ҫке. Ҫамрӑклӑх хумхануллӑ самантсене те вӑл ҫамрӑк нихҫан та асран тухмасть те вӑл ҫапах пире аякри ҫынсене ҫак хулана чӗннӗшӗн, ҫакӑн пек паллӑ вырӑнсене аса илтерсе килсе кӑтартнӑшӑн, пирӗн ҫинчен манманшӑн. Юратнӑ хуламӑрӑн пӗр-пӗр вырӑнне 30, 40 ҫул ытла иртнӗ хыҫҫӑн палласа та илеймӗн. Танлаштарса пӑхма вара питӗ кӑсӑклӑ. Хутшӑнакансем илсе килнӗ сӑнӳкерчӗксене те ҫав вырӑна ҫитсе паянхи куҫпа пӑхса танлаштарма пултартӑмӑр. Елчӗк районӗнчен килсе ҫитнӗ Елена Портнова проекта хутшӑннипе чунтанах хӗпӗртет. Тӗлӗнмелле туйӑмсен ытамне лекрӗҫ вӗсем. Проекта хутшӑннӑ май юратнӑ мӑшӑрӗпе ҫамрӑклӑх иртнӗ, пӗрремӗш хут тӗл пулнӑ вырӑна ҫитсе куракансене те асаилӳсен авӑрне путарчӗҫ. Нумай ҫынсем курнӑ иккен проекта. Эпир кӑна мар, пӗрле вӗреннисем шӑнкӑравлаҫҫӗ, тӑвансем, аякри тӑвансем. Таҫта та пӑхаҫҫӗ иккен пирӗн чӑваш каналне. Ҫавӑнпа та тӗлӗнмелле япала пулса тухрӗ. Нихҫан тахҫанах курман ҫынсемпе калаҫрӑмӑр, тӗл пултӑмӑр, шӑнкӑравлаҫҫӗ, киле пырса калаҫҫӗ ватӑ ҫынсем, сире куртӑмӑр тесе. Ҫавӑнпа та ҫак проекта питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. 550 кадр проект пирки вара вӗсене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн Тав хучӗ тата кӑмӑллӑ парнесем аса илтерсе тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Павел Редков.